Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ shiˍ-aw laˇ k'oˆ ve le. Mvuhˇ hpe hk'oˆ poˬ toˇ ve ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi sheˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ co co awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha. Oˇ ve awˬ yanˇ ceˇ cawˬ sheˍ law le, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'aˉ le, shiˍ awˬ laˇ le. แผ่นที่สอง shiˍ awˬ laˇ. Shiˍ awˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'aˉ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ เพลงที่ห้า G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Hello, hello, hello. Chi teˇ hkui shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ Gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ awˬ taˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ shiˍ daꞈ tuˬ ve Htaiˇ liˇ hpawˇ laˬ taˍ ve liꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ hui a ciˉ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˉ nyi hk'awꞈ, 2025 hk'awꞈ htaˇ Htaiˇ liˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ gu taˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo กรรมการ Htaiˇ liˇ mawˬ huˉ naˬ chaw leuˆ yuˬ tuˬ ve กรรมการ teˇ moˍ liꞈ tawˆ la taˍ ve htaꞈ a ciˉ g'aw maˍ piˇ k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ huˉ naˬ awˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ leuˆ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ k'o, November ha pa htaˇ law k'o, hk'awꞈ zuhꞈ moˍ lonˉ htaˇ k'o, Htaiˇ liˇ awˬ huˉ naˬ awˬ suhˉ teˇ chuˆ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ pa taw, teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma pfuhˇ leh awˬ huˉ naˬ te gaˇ law k'o, a ciˉ teˇ geh nyi k'ai sheˍ le. Htaiˇ liˇ awˬ huˉ naˬ ประธาน teˇ, ประธาน nyiˇ, kanˉ g'awˆ paˍ leh hpu aꞈ shaˉ paˍ awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ hk'aw gu taˍ ve chi hk'awꞈ paˉ chi awˬ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ mehˇ hkaˆ ve te leh team te leh awˬ team g'a te mehˍ. A shu leh awˬ huˉ naˬ te gaˇ law k'o, a sheh ตำแหน่ง awˇ ma cawˬ hk'aˇ suh awˬ team te leh awˬ g'a สมัคร ve le. สมัคร peuˬ htaˇ leh, nawˬ hui cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve k'aˉ ve htaw ve maˇ cawˬ law k'o, กกต k'oˆ ve naˉ, chaw leuˆ yuˬ paˍ teˇ moˍ yawˇ hui suh nyi tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, nawˬ hui kaꞈ caˇ laˇ hk'aw keu leh awˬ mehˇ hkaˆ hpehꞈ ve le. Kanˉ g'awˆ paˍ teˇ g'aˇ nawˬ hui teˇ team awˬ ta te leh awˬ mehˇ hkaˆ paˍ te laˇ tuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, awˬ huˉ naˬ hk'a te tuˬ ve chaw cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve a ciˉ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Awˬ lawn teˇ maˬ, Htaiˇ liˇ awˬ moˍ hk'aw pawˇ daꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh i-oˬ ve 10 hk'awꞈ g'a chehˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ moˍ yaˇ 10 hk'awꞈ g'a hpehꞈ ve chaw. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh hk'a dehꞈ awˬ moˍ hk'aw chehˇ leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, Htaiˇ liˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Htaiˇ liˇ kanˉ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te gaˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Hk'e te leh, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh sheh k'ai g'a ve, Liꞈ hpu htaꞈ Liꞈ hpu awˬ lawn na g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve, awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve htaꞈ teˇ geh tawˇ hk'aˇ daꞈ ve cehˇ leh teˇ geh te g'a puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve, Htaiˇ liˇ te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve, kanˉ hk'a hk'a dehꞈ fuiˍ puiˉ ve chaw leh kanˉ htu piˇ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Awˬ moˍ yaˇ kanˉ htu piˇ g'a, htu piˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve, nyi ma hteˇ leh Htaiˇ liˇ g'aꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ te teh taˍ ve htaꞈ chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh hteˇ lehˬ g'a te g'a ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve, chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh hteˇ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw g'a hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve yehˬ shehˍ caˇ laˇ ทะเบียน teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve, บัตรประชาชนไทย hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve chaw, hk'e te leh, Liꞈ hpu hiˆ awˬ tawˆ la taˍ ve laꞈ maꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve le. Chi teˇ pawˆ hk'e k'o, ประธาน teˇ nyiˇ law k'o, Liꞈ hpu hiˆ awˬ ve awˬ htaiˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ kanˉ g'awˆ paˍ ve teˇ ตำแหน่ง law k'o, Liꞈ hpu hpawˇ ปริญญาตรี ศาสนศาสตร์ hk'a dehꞈ g'a awˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Kanˉ g'awˆ paˍ teˇ ตำแหน่ง law k'o, a yiˇ uiˍ ve pa taw leh, yawˇ chi hk'e le te teh law. Hk'e te leh, cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve, chi ve hk'aw nawˬ laiˉ maˬ cawˬ leh teˇ maˬ, Htaiˇ liˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ meh loˍ tuˬ te ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Htaiˇ liˇ hk'awꞈ zuhꞈ moˍ lonˉ leh Htaiˇ liˇ กรรมการ lonˉ maˇ tiꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Htaiˇ liˇ ve awˬ meh htaꞈ yehˇ leh a shu yawˇ awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ te ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn maˇ heˆ kaꞈ pa haˉ maˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve, baˬ daꞈ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ baˇ maˇ k'oˆ, yaˇ fiˍ maˇ k'oˆ, yaˇ ice, กัญชา teˇ g'uiˬ yehˇ chehˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ le. Maˍ tehˬ awˬ teˇ ceuˬ le le te ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย heh ve naˉ le คดีอาญา ร้ายแรง ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Oˇ ve hk'aw chehˇ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ te chehˇ ve chaw, maˇ peuˬ ve chaw, oˇ ve hk'a suh maˇ g'a hpehꞈ le. A shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ leh hpaˆ daꞈ tuˬ te ve chaw maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu teh a ve, September ha pa 30 nyi, chi hk'awꞈ paˇ le awˬ lawn k'o November ha pa htaˇ k'o mehˇ hkaˆ tuˬ ve pa taw leh 30 nyi September ha pa g'uˇ suhˍ a shu teˇ g'aˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ a shu teˇ moˍ leh teˇ g'aˇ law k'o, chi ngaˬ hui hk'e ngaˇ hpawˇ law k'o saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ yawˇ vuiˬ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o a shu teˇ moˍ nyi ma pfuhˇ leh Htaiˇ liˇ ve awˬ hoˉ naˬ hk'aw kanˉ te gaˇ law k'o, ngaˬ hui hk'e ngaˇ hpawˇ law k'o saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ yawˇ vuiˬ yuˬ leh haꞈ yuˬ chehˇ ve le. ใบสมัคร chi pa taw leh, awˉ lawˉ teˇ maˬ chi awˬ nawˬ hui ทีม g'a ca sheˍ ve le. ทีม ca peuˬ htaˇ leh, a sheh cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve คุณสมบัติ teˇ g'aˇ cha kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ law k'o, yawˇ hui teˇ caˉ yuˬ leh awˬ moˍ lonˉ hk'aw chi kuiˬ la tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh a shu leh nyi ma pfuhˇ law k'o, September ha pa 30 nyi g'uˇ suhˍ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ geh ใบสมัคร ca leh bvuhꞈ keu laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Bon jaˇ. สวัสดีครับ ในนามของคริสตจักรลาหูแบปทิสต์เชียงใหม่ ขอต้อนรับพี่น้องคนไทยที่มาร่วมนมัสการครั้งแรกในวันนี้นะครับ เรารู้สึกมีความยินดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนะครับ Ngaˬ hui maˇ miˬ hpawˇ laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon hoˇ lawˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw caˇ laˇ ve maˇ awˬ taˍ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ nyi hk'e le shinˉ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ ti dawˇ maˇ pawˍ k'ai tuˬ dawˇ maˇ g'a ve law k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon hoˇ lawˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ awˬ taˍ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, te k'ai te laˬ leh awˬ le, awˬ yanˇ chi awˬ pa g'a hteꞈ neˇ la awˬ lawn le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, 26 nyi ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ taˍ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ taˍ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ceh hk'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ awˬ vuiˬ g'a yuˬ cawˇ ve le. Chi pa taw 26 nyi Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ hk'a k'ai tuˬ ve ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ awˬ meh hk'a keu taˍ ve chaw, 26 nyi 10 naˍ riˍ awˬ g'uˇ suhˍ le, 10 naˍ riˍ k'o tawˆ e tuˬ yoˬ. 10 naˍ riˍ awˬ g'uˇ suhˍ choˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ mawˬ daꞈ laˇ le. 10 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ choˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ mawˬ daꞈ laˇ. Ceh hk'awꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ hk'aw awˬ moˍ yaˇ te ve maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ awˬ moˍ yaˇ law k'o hk'e leh ลงทะเบียน te ve awˬ meh awˬ keu ve Laˇ hpu maˇ keu awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve 100 keu awˬ ve pa taw ceh hk'awꞈ bon pawehˇ awˬ pon le. Chi pa taw leh ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ hkeꞈ ngaˇ awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, chi teˇ pawˆ bon pawehˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw ลงทะเบียน k'oˆ leh awˬ meh awˬ keu ve caˇ tuˬ g'a yuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ g'awˆ mehˍ chi ve teˇ hk'awꞈ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ cawˇ hpaˆ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh 10 naˍ riˍ awˬ leuˉ taˇ k'ai piˇ mehˍ le. 26 nyi choˬ kaˬ lo mawˬ daꞈ la tuˬ ve chaw, shiˉ peuˬ 26 nyi le choˬ kaˬ lo mawˬ daꞈ la tuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve miˬ ha pa awˉ lawˉ teˇ shiˉ le, laˬ tuˬ ve miˬ ha pa awˉ lawˉ teˇ shiˉ ngaˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ te tuˬ yoˬ. Miˬ ha pa ngaˇ nyi awˉ lawˉ teˇ shiˉ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ te laˬ jaw ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve mvuhˇ shawˉ 5 naˍ riˍ hkawehˇ choˬ kaˬ lo bon yehˬ laˬ leh bon lawˬ la tuˬ ve a shiˍ laˇ ve le. Mvuhˇ shawˉ 5 naˍ riˍ hkawehˇ cawˬ kaˬ lo bon yehˬ laˬ leh bon lawˬ la tuˬ aꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ law k'o ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ taˉ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'aw ha lehˬ leh bon lawˬ peuˬ taˉ law k'o hk'e leh awˬ nehˆ lehꞈ taˉ leh k'awꞈ k'oꞈ e leh a shu yawˇ hui k'aˉ k'awꞈ veuꞈ laˇ leh awˬ bon k'awꞈ lawˬ la tuˬ le. Chi ve teˇ maˬ haꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˇ nyi April ha pa le, April ha pa, May ha pa, เมษา le, วันที่ 5 เมษา อาทิตย์แรก เราจะจัดวันระลึกวันอีสเตอร์ le. May ha pa mehˆ law k'oˆ piˇ ve le. April ha pa, awˇ ha pa htaˇ le, shawˉ teˇ ha pa ve naˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ laˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ te tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ le le ngaˇ naˍ liꞈ hkawehˇ mvuhˇ shawˉ cawˬ kaˬ lo bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui sha g'uˇ bon lawˬ hpehˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, hkaoˍ shehˇ caˇ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui caˇ tuˬ, caˇ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui caˇ peuˬ aˉ law k'o, g'aˇ teˇ hkui jehˇ k'o nyiˇ naˍ liꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ, ceuˇ caˬ awˬ yaˇ, ceuˇ caˬ, caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˇ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ awˍ ve htaꞈ bon lawˬ ve ha lehˬ ve pawehˇ te piˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le cawˇ caˇ leh g'a ga ha lehˬ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Sha g'uˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ naˍ liꞈ htaˇ ngaˬ hui bon taˍ lawˬ tuˬ yoˬ le. Cawˬ kaˬ lo bon yehˬ chi ve awˬ ti awˬ hk'aw hk'e k'o teˇ g'aˇ le le g'a ga ha lehˬ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ hawꞈ k'ai leh, bon lawˬ e paˍ k'o lawˬ e ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ chi awˬ hk'aw shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ hoˆ mehˍ. Bon lawˬ tuˬ yoˬ le, lawˬ jaw meuˬ ve hk'e lawˬ tuˬ yoˬ. Leh awˬ laˬ k'o hk'e leh awˬ maˇ g'a caˇ la kaꞈ taˇ dawˇ haˍ le. Hkaoˍ shehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te la haw la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ awˬ k'ai maˇ hpehꞈ ve, kanˉ cawˬ ve k'ai maˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ gaˇ ve hk'e le maˇ chehˇ a gaˇ dawˇ ve law k'o hk'e leh, caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ ve hkaoˍ shehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te haw laˇ tuˬ ve yoˬ. Te teh laˇ tuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui caˉ leh yaˇ ehˉ Sunday school liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a ve hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ kaꞈ teˇ geh tuˬ g'uˇ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ yuˇ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ law tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ k'a meuꞈ naˍ baꞈ 317 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh law sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa, nawˬ ve awˬ meh yawˇ yaꞈ te piˇ laˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo miˬ guiˬ hk'oˆ htaꞈ cawˬ ve laˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'e hk'a peu-eˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehꞈ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ ve ngaˬ hui hk'a suhˍ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ ve yoˬ. teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma naˍ viˆ bon yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, teˇ nyi le le g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve a hkaw aˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hawˉ lo jiˆ laˬ leh nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ shiˉ kaꞈ ma k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve, nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ nawˉ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui k'ai ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le kanˉ g'a te caˇ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui g'a k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ ve awˬ pon htawˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo luˬ kuiˬ cuˆ kuiˬ cawˬ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ peu leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a ponˬ taˉ leh, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve a hkaw aˬ g'a ve awˬ pon htawˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ shu daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a te chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ le le shu nyi leh huˉ yeˬ g'a tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon leh, shu nyi leh hkui htiˇ poꞈ paiˍ tuˬ maˇ g'a hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo htawˇ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh beˬ tuˬ lawˇ tuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo caw zuhˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hpfuhˇ leh caw zuhˇ la k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, luˬ kuiˬ cuˆ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, keu daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e le nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh lo k'awꞈ lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chi teˇ ha pa 26 nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai leh g'a gu hehnˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ hk'a g'a gu ve teˇ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kanˉ hk'a g'a gu tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ ka ma ka teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te leh, bon pawehˇ chi teˇ maˬ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ hk'a gu g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kanˉ hk'a g'a gu chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Bon pawehˇ chi teˇ maˬ te g'a tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve g'a gu hehnˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ taˍ ve hk'a shuˍ bon pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh nawˬ ve bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a leh, bon pawehˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ gu piˇ sheˍ. G'a k'ai g'a laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ laˇ i ma ceˇ caˬ awˬ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ hpehꞈ la taˍ ve awˬ yanˇ mawˇ chaweh nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ceˇ caˬ chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ maˬ ve lonˉ hk'oꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo ve awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ la ve ngaˬ hui nawˬ haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ le le bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo laˬ leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a na yuˬ chehˇ ve awˬ pon htawˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ co ha hpawˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ peunˍ leh g'a sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ leh ngaˬ hui saˍ laꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kaˇ maˇ kaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ g'a henˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Leuˉ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ taˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui yehˬ k'a hk'a te hk'a dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, leuˉ leh k'awꞈ caˉ te tawˆ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ taˍ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le chaw ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ laꞈ sheh caˉ leh kanˉ k'awꞈ caˉ te k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo teˇ shiˉ le le bon lawˬ la chehˇ leh, chehˇ maˇ sha ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, bawˬ ve kaˆ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ gaˬ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu juˆ nawˬ piˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo teˇ geh bon hpawnˬ lawˬ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ htaꞈ nawˬ awˬ ha hpu juˆ nawˬ piˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh leuˉ leh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh awˬ ha hpu chehˇ piˇ leh, ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, co ha hpawˇ loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ g'a leh, bon yehˬ chi teˇ pawˆ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Saˍ laꞈ lonˉ g'a k'oˆ g'a yonˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na tuˬ ve teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ loˍ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo laˬ leh bon g'a lawˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, bon lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui g'a k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a k'oꞈ e tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh g'a k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htawˇ shaˍ tiꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ leh, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon htawˇ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laꞈ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo laˬ ve keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui caˉ leh hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shaw ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, ca laˇ nyi ma hkawˇ yehˬ k'a ve hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve awˬ viˉ paˍ Eˍ meˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. biˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi leh daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw leh ke, nawˬ htaꞈ kaˇ miˬ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui g'a te chehˇ ve yoˬ. Deˇ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, chi teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kanˉ te ke maˇ k'oˆ, ca caˇ g'a dawˬ ke teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le ca ke g'aꞈ ke awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve pa taw, awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˆ la htaˇ, laꞈ fiˍ laꞈ ja leh laˬ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ. Nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve hpu ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ la leh, yaꞈ nyi nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ pon, nawˬ ve kanˉ iˍ k'ai mawˬ k'ai g'a kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ k'aˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh yehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Liˇ leh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ htawˇ kaꞈ k'awꞈ jaˇ leh, k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ le naˍ baꞈ 319 maˬ, 319 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Chi teˇ shiˍ chi la lonˉ loˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 13 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 18 te leh 23 hk'a gaˬ le. Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 13 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 18 te leh 23 hk'a gaˬ. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ ve awˬ lawn tawˇ paˇ haˉ te maˍ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ lawn g'a kaˇ leh na maˇ g'a ve k'o, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ laˬ leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo sheˍ taˍ ve awˬ yawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Chi lehˬ, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo sheˍ ve awˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˉ pui de lo sheˍ ve awˬ yawˇ awˬ lawn htaꞈ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, teˇ cawˬ haˉ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw, tuꞈ ve, hkanˍ ve leh fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ, fawˉ ve mehˍ ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ geu maˇ nawꞈ leh, teˇ hkui ceh tiˉ hkanˍ, teˇ hkui ceh tiˉ hkanˍ g'a ve pa taw, yawˇ luˬ k'ai ve yoˬ. Aˉ chuˇ de lo sheˍ ve awˬ yawˇ awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ha lehˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ hoˆ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ yawˇ awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ kaˇ leh ha lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ kaˇ leh na g'a ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ 100 pun, teˇ hpaˍ hpaˍ 60 pun leh, teˇ hpaˍ hpaˍ 30 pun awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˇ kuiˬ saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, kanˉ te luˬ mvuhˇ hpeuꞈ la yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'a meuꞈ hkawˇ hk'a k'ai peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve a shaꞈ maˇ la peuˬ le. Yaˇ nehˬ maˇ heˆ law k'o, yaˇ ehˉ maˇ heˆ law k'o hk'e leh, yehˬ k'a kaꞈ cawˬ la peuˬ, yehˬ k'a kaꞈ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ-oˬ. Hk'e k'o, a shaꞈ kaꞈ maˇ la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ nyi law k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te-oˬ law le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te-oˬ law le. Dawˇ nyi tuˬ ve le. Awˬ yanˇ neˇ la peuˬ. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ maˇ law. Chi pa taw leh kanˉ te loˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui k'a meuꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ nawˬ peˬ pa laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ uiˍ la mvuh la tcuh laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve, nawˬ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Mvuhˇ cha haw jaˇ laˇ leh, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ loˍ ve mawˇ jeˬ ti k'oˆ le chi pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh kaꞈ sheˍ awˬ lawn miˬguiˬ, miˬguiˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ca k'awꞈ dawˇ nyi la le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ pon dawˇ nyi tuˬ ve, chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh haw haw chiˇ chiˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh mawˇ ca ti kaꞈ maˇ daꞈ puiˉ le. Iˉ kaˆ hk'aˬ ma pfuhˍ keu kaꞈ, k'awꞈ yeˬ la k'awꞈ tawˆ la kaꞈ awˬ hpaꞈ kaꞈ, keuˆ keuˆ nuˬ nuˬ cuˇ cuˇ nuˬ nuˬ te k'o hkuˆ e ve, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o haˍ ve, uiˍ la tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o haˍ ve, ngaˬ hui ti caˇ kuiˬ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 13 le, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ tehˬ k'o hk'e leh, ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 1 te leh awˬ hk'e leh 9 hk'a gaˬ le, ka naˉ ehˉ 1 te leh 9 hk'a gaˬ, tawˇ pa haˉ awˬ lawn chi k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ chi ve k'oˆ ve htaꞈ na maˇ g'a ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ ca na la ve le, nawˬ tawˇ nawˬ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ te laˇ ve hk'aˬ hk'e te te na g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e ve pa taw le le k'oˆ leh, hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ le. Leh yaꞈ sheh htaˇ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi htaꞈ, 13 ka naˉ ehˉ 18 te 23 awˬ hk'aw, awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, tawˇ pa haˉ k'oˆ ve a pa taw leh awˬ hk'e leh, tehˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ haꞈ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ hteˇ maˇ k'oˆ kuiˬ laˇ, yaꞈ hk'aˇ tehˆ maˍ laˇ ve le. Shu ve hkawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi awˬ pa awˬ tehˬ ve k'oˆ ve, nyi tuˬ ve teˇ tzuhꞈ nyi tuˬ ve naˉ, mawˬ a laˇ law k'o tehˆ tuˬ ve nyi g'a tuˬ ve hk'e le ve tawˇ hkawˇ hk'e le ve tawˆ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te maˍ laˇ chehˇ a kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, jeˬ awˇ ceuˬ ve awˬ lawn, mehˆ kaꞈ miˬguiˬ awˇ ceuˬ ve awˬ lawn cawˬ kaˬ lo k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve miˬguiˬ le, awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ hk'aw, awˬ yawˇ ce loꞈ e ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ heh ve yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve awˬ yawˇ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ chi hk'e te maˍ laˇ ve. Yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ ve chi nyi ma heh ve chaw haꞈ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. Nyi ma heh ve a pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ hto maˍ laˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve. Teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw k'oˆ sha ve, yaw sha na sha ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˉ k'aꞈ naˍ paw hk'aw tiꞈ hteˆ keu hk'e le le. Teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ a cawˬ awˬ bon a tawˆ la ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ k'oˆ laˇ hto laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui nyi ma heh ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yeˬ yeˬ la maˇ g'a ve, miˬguiˬ hk'aw loꞈ e maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ ceh teh heˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o awˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi hk'e le ve nyi ma chi hk'e le ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve nyi ma le. A shu yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chaw le. A shu yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw chi nyi ma heh ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ loˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ loˍ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ-aw, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te g'a chehˇ-aw, ngaˬ k'ai g'a chehˇ-aw k'oˆ leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, heh ve miˬguiˬ mehˆ kaꞈ heh ve nyi ma tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ loˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ loˍ dawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ loˍ dawˇ chehˇ ve chaw chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, peˬ pa ve awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la g'a ce. Awˬ lawn k'o, awˬ yeˬ chi awˬ yawˇ chi ce loꞈ e leh awˬ yeˬ yeˬ la leh uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh, a shaꞈ peˬ pa ve awˬ ceuˬ, co ha hpawˇ lo uiˍ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi cawˬ maˇ g'a ce. Cawˬ maˇ g'a. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ taˍ tawˇ taˍ yaw htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve maw jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ chi maw maw gaˬ-oˬ leh le, hk'aˬ maw maˇ g'a chehˇ-oˬ ve chaw hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ, bon kaꞈ lawˬ maˇ puiˉ-a ve, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw jaw-a ve, hk'e k'o hk'e leh shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ hkanˍ jaw ve, co hpawˇ ha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ kanˉ k'oˆ ve htaꞈ laꞈ sheh che leh teˇ hk'e kaꞈ maˇ te keu nyi jaw ve chaw chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, heh ve miˬguiˬ, yaꞈ k'aw hpuiˇ ve miˬguiˬ mehˆ kaꞈ heh ve nyi ma k'oˆ ve htaꞈ maˇ peuˬ daꞈ-oˬ ve yoˬ. Peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, maˇ tawˆ la-oˬ ve le. Bon hkawˇ na keu ve, bon hkawˇ na ve k'oˆ ve chi, a lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ puiˉ jaˇ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve ceˇ. Chi hk'e ve hk'aw YouTube hk'aw maˇ k'oˆ kaꞈ, Facebook hk'aw bon hkawˇ na chehˇ ve, bon hkawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'oˆ chehˇ ve. A lo saˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ ve, saˍ laꞈ nuˇ ve teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ ve, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ mawˬ. Oˇ htaˇ kaꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ k'o, chi beuꞈ kaꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ ve. Oˇ htaˇ kaꞈ shu awˬ lawn hk'ai puiˉ hk'ai puiˉ jaˇ k'o, chi beuꞈ kaꞈ shu awˬ lawn hk'ai puiˉ jaˇ ve. Oˇ htaˇ kaꞈ hpu taˇ maˇ keu k'o, chi beuꞈ kaꞈ hpu taˇ maˇ keu ve. Lehˬ, yaꞈ nyi chi kaꞈ hpu taˇ maˇ keu ve, maˇ peˬ maˇ pa puiˉ ve. Oˇ htaˇ kaꞈ shu maˇ ha k'aˉ puiˉ k'o, chi teˇ hkui kaꞈ shu maˇ ha k'aˉ puiˉ ve. Chi hk'e le ve nyi ma chi awˬ hk'e leh heh ve nyi ma, yaꞈ k'aw hpuiˇ ve miˬguiˬ, yaꞈ k'aw hpuiˇ ve jeꞈ k'oˆ ve htaꞈ shuˍ ve ceˇ. Maˇ peˬ maˇ pa ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma na sha, hk'aˬ ma daꞈ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw peˬ pa g'a ve, peˬ pa la ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, taˇ dawˇ yaꞈ piˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve chaw iˉ kaˆ tuˬ a leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn bon yehˬ k'ai k'o peuˬ ve, hpu taˇ keu aˉ k'o peuˬ ve ceh taˇ dawˇ mehˍ laˇ. Co ha hpawˇ uiˍ la ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, co ha hpawˇ uiˍ la ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Hk'e k'o co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ, co ha hpawˇ peˬ pa g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve ceh ngaˬ hui mawˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ leh, ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ dawˇ nyi laˬ peuˬ a. Nyi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa maˇ g'a law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'e leh heh ve miˬguiˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ, mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na kaꞈ a hk'e le ceh hpehꞈ ve, a yiˇ maˇ te le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve, yawˇ cawˇ ve yawˇ maˍ cawˇ ve le, yawˇ awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw leh, maˇ heˆ kaꞈ saˍ laꞈ chi awˬ hk'e yawˇ bon g'a maˍ cawˇ ve pa taw leh, saˍ laꞈ oˇ ve awˬ hk'e yawˇ bon g'a maˍ cawˇ ve pa taw leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ kaꞈ k'oˆ ve yaꞈ piˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ gaˇ k'oˆ piˇ, ngaˬ maˇ te ve awˬ ngaˬ cawˬ ve k'o, chi hk'e te teh sheˍ ve le. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, heh ve miˬguiˬ, heh ve nyi ma k'oˆ ve a shuˍ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, a yiˇ uiˍ ve chi pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ pa haˉ chi k'awꞈ hk'e g'a mawˬ ve le. Heh ve miˬguiˬ hpehꞈ ve pa taw, heh ve nyi ma hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ kaˇ piˇ-oˬ kaꞈ, awˬ hk'oˆ ceh teh ve nyi ma hk'aw maˇ loꞈ e pa taw leh, ngaˆ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ leh htawˆ k'ai ve k'o, awˬ yawˇ ve a le. Teˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ shawˉ, maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ nyi, maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ sheh, bon hkawˇ na-oˬ ve a yeˇ laˇ nawˬ. A ma te chi hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve le k'oˆ ve chaw, chi hk'e k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la laˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw shaˍ tiꞈ te cawˇ ve chaw, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ ve chaw, ngaˬ peˍ pa cawˇ ve law, ngaˬ meh maˇ peˍ pa leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ kaꞈ awˬ piˍ hk'e le k'awꞈ k'ai chehˇ sheˍ law k'oˆ ve chaw hk'e leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw yaꞈ sheh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaˇ ve chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yuˬ k'ai peuˬ, yuˬ baˬ k'ai peuˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ sheh nawˬ g'a kaˇ ve chaw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la g'a. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve mehˬ. Saˍtanˍ k'oˆ ve neˇ k'oˆ ve cawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw uiˍ la ve yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'e leh, shu hk'aˇ shu k'oˆ gaˇ k'o k'oˆ piˇ, ngaˬ hui na maˇ na ve ngaˬ hui cawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te teh sheˍ ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve nyi ma heh ve nyi ma chi k'awꞈ hk'e le ve nyi ma leh k'o venˇbaˆ taˍ ve, yawˇ kaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ, yawˇ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ, yawˇ kaꞈ k'oˆ k'o k'oˆ taˍ gaˬ leh k'oˆ ve, yawˇ neˉ te g'a ve maˇ heˆ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma k'oˆ laˇ chehˇ yaw laˇ chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma nyi ma beuˆ laˇ chehˇ beˆ laˇ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui oˇ hk'e ceh k'awꞈ te dawˇ leh oˇ hk'e ceh k'awꞈ te hpehˇ teh sheˍ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ e maˇ g'a ve, jeˬ la maˇ g'a ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ e yuˬ baˬ ve chi hk'aˬ hk'e te yuˬ baˬ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ bon lawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ kaˬ lo teˇ kaˬ k'ai leh ngaˬ hui maˇ maw maw k'o bon pawehˇ g'a gaˬ e la ve le. Bon pawehˇ hk'aw k'ai leh bon hkawˇ na ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mui leh bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a g'aˇ hteꞈ a yiˇ yuˬ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve naˍ, G'uiˬsha chi ngaˬ hk'aˬ hk'e yaw laˇ gaˇ ve naˍ k'oˆ leh, a yiˇ te cawˇ ve, meuꞈ ve shiˉ ve, kaˇ gaˇ ve shiˍ gaˇ ve na g'a gaˇ ve nyi ma cawˬ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te laˇ le. Bon hkawˇ mui leh na chehˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ jo laˇ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ mehˆ k'oˆ hk'aˬ hk'e te chi taˆ kaꞈ maˇ g'a-oˬ k'awꞈ k'awꞈ le. Awˬ leh meuˇ k'awꞈ hk'e leh, zuhꞈ muiˉ jo zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve a pa taw leh, paˇ g'uiˬ k'awꞈ sho ce la ve kaꞈ ngaˇ hu caˇ lawꞈ lawꞈ, piˇ htawˇ hk'oˆ mui hk'aw hk'oˆ k'awꞈ teh laˇ la ve le. Zuhꞈ muiˉ jo ve a pa taw leh, hk'e k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui chi hk'e te laˇ ve, chi hk'e zuhꞈ muiˉ jo ve a pa taw shu a ma k'oˆ ve kaꞈ na maˇ g'a ve, maˇ shiˍ taˍ-oˬ ve, htawnˍ ma tcuhˉ kuiˬ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ na maˇ g'a ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ ve, chi a pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le hpawˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e g'a leh, peˬ pa tuˬ ve maˇ hpehꞈ la tuˬ ve yawˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ chehˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na chehˇ ve hk'aˬ hk'e le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ la chehˇ ve, ngaˬ hui ve laꞈ naw hk'awꞈ e k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ k'ai leh lehˬ te leh mui htuiˍ teˇ k'ai kuiˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ mui htuiˍ, G'uiˬsha chi mui htuiˍ hk'e ceh kaꞈ maˇ uiˍ k'o, neˇ chi ngaˬ hui chi hk'e te tcuh laˇ ve k'o, Facebook k'ai nyi ve le, beˆ taˆ beˆ yaꞈ beˆ huiˍ beˆ peu choˬ hpawˇ hpawˇ awˬ hkawˇ a k'awꞈ tiˇ pehˍ leh le. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a yaꞈ piˇ, shu bon hk'aˬ hk'e maˍ g'a yaꞈ piˇ, shu hk'aˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ma a yiˇ maˇ ca te taˇ awˬ mui awˬ mui a ve tuˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ sheh k'awꞈ hk'e leh mui htuiˍ k'ai leh g'aˇ hteꞈ beˆ kuiˬ k'ehˉ kuiˬ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a na tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve zuhꞈ muiˉ jo tuˬ ve ceh ngaˬ hui te g'a ve, leh ngaˬ hui mui htuiˍ ngaˬ hui liꞈ guiˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ kaˍ nu awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma g'awˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve, chi ve chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ ve. Nawˬ teˇ hkui mui a nyi le. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ dawˇ g'a, mui htuiˍ hkaˆ tawˆ la ceh tiˉ dawˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw le, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw teˇ hkui mui a nyi. Hk'aˬ hk'e chi hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e chi hk'e ve maˇ ca dawˇ nyi taˇ-oˬ, mui htuiˍ hkaˆ tawˆ la leh, chi ve oˇ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai k'o, nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o hk'e leh, oˇ ve k'awꞈ nyi k'ai laˇ k'o hk'e leh, AI k'awꞈ yeˇ a pa taw chi beuꞈ cawˬ le, awˬ hk'e awˬ hk'aˇ chi hk'e le ve, nawˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nyi k'o, oˇ nyi ma pfuhˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ laˬ ve k'o, nyi g'a maˇ peuˬ taˇ-oˬ. Awˬ leh meuˇ k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve mvuhˇ htiˇ kaꞈ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a hkawˇ nawˇ kaꞈ mvuhˇ htiˇ a laˇ ve le, mui htuiˍ k'ai k'ai k'o chi hk'e hpehꞈ la ve. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, hk'e k'o bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e yoˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui chi hk'e g'a yuˬ k'ai, chi ve chi awˬ hk'e leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ce loꞈ e leh awˬ yeˬ yeˬ la tuˬ te maˇ g'a, hpehꞈ maˇ g'a tuˬ te laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te tuˬ te laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve, chi ve chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, heh ve miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh awˬ yawˇ ce loꞈ e maˇ g'a ve, awˬ yeˬ yeˬ la maˇ g'a ve, leh awˬ yawˇ hui tehˬ ve htaꞈ ngaˆ htawˆ caˇ k'ai g'a tuˬ ve nyi ma. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ngaˬ hui hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui cheuˬ dawˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve law k'o lehˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a, uiˍ la maˇ g'a, awˬ yeˬ yeˬ la maˇ g'a, nuˇ ve nyi ma hpehꞈ la maˇ g'a, heh ve nyi ma hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma pa tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ma pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma pa leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw ngaˬ hui na tuˬ le. A yiˇ uiˍ ve yoˬ. Vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw ngaˬ hui na tuˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ lawn, ngaˬ hui ve awˬ lawn, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ lawn, shu ca k'oˆ daꞈ, ca hk'aiˉ daꞈ, ca k'oˆ daꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ htaꞈ hteˇ maˇ k'oˆ la kaꞈ, oˇ shu ca k'oˆ daꞈ chehˇ ve nawˬ teˇ peuˬ k'ai kaꞈ nawˬ shiˍ ve k'o, oˇ ngaˬ ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve law, aˬ htoꞈ ma le, yaꞈ sheh nawˬ meh aˬ htoꞈ ma k'oˆ daꞈ ve naˉ, hk'e awˬ laˬ ve le. A yiˇ te mehˍ oˇ vaiˇ jaˇ naˍ paw na ve le. A shu yawˇ ve awˬ lawn shu hk'aiˉ la ve, a shu yawˇ ve awˬ lawn shu k'oˆ laˇ ve gaˬ laˇ k'o lehˬ, po htoˇ chi hiˆ ceh g'a kaˇ laˇ kaꞈ, chi maˇ heˆ ceh g'a kaˇ laˇ kaꞈ, ciˇ ceh g'a shaˍ laˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ oˇ ve awˬ hk'e leh yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ gaˇ k'o k'oˆ piˇ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn shiˍ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ ve awˬ lawn yawˇ hk'e ca k'oˆ gaˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ gaˇ k'o k'oˆ piˇ, awˬ kaꞈ nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ leh yehˬ chi hk'e chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi le, ngaˬ hui ve awˬ lawn shu k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Po htoˇ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le, yawˇ shaˍ ve ceˇ laˇ awˬ lawn chi yawˇ hk'a dehꞈ na g'a ve ceˇ laˇ maˇ te ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le hk'e awˬ laˬ ve, a shu le chi hk'e k'oˆ paˍ, nawˬ a shu k'oˆ laˇ ve le hk'e awˬ laˬ ve, g'aꞈ yuˬ k'ai lo awˬ leh meuˇ hk'a geh le, hk'a geh tiˍ leh oˇ awˬ leh meuˇ hk'a geh ca deˇ tsuhˇ ceh mehˆ k'o nyi hk'aˇ maˇ ca suh taˇ ve, nawˬ teˇ pawˆ hk'e awˬ k'oˆ k'o leh a yiˇ te mehˍ k'oˆ leh hk'e awˬ laˬ ve. Vaiˇ ve k'oˆ ve na ve hpawˇ, a shu yawˇ ve awˬ lawn shu k'oˆ laˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ lawn shu hk'aiˉ laˇ ve k'o, vaiˇ ve naˍ paw na ve hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o, po htoˇ k'oˆ keu ve k'oˆ paˍ k'oˆ ve, oˇ ve meuˇ g'uiˬ kaꞈ pawˇ leh la ve yoˬ le. Mawꞈ k'aw kaꞈ pawˇ paˆ e la ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ. G'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ na leh oˇ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve laˇ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ chi hpaˇ, yaꞈ nyi saˍ laꞈ oˇ ve hpaˇ, Facebook hk'aw saˍ laꞈ chi hpaˇ, YouTube hk'aw saˍ laꞈ oˇ hpaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a mawˬ, awˬ tehˬ yoˬ leh k'oˆ leh, k'awꞈ k'awꞈ e leh Liꞈ hpu a ca hpeuꞈ nyi leh, awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh, leuˉ leh k'awꞈ na g'a tuˬ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te mawˬ k'o le. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ te k'oˆ maˇ piˇ kaꞈ na ve, oˇ chi hk'e k'oˆ a ve ceˇ mehˍ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve ceˇ mehˍ k'oˆ leh, maˇ heˆ maˇ ngawˬ k'awꞈ te k'oˆ a ve kaꞈ nyi ma k'awꞈ sha leh awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve k'awꞈ cawˬ sheˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ haꞈ cawˇ ve ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ k'oˆ ve a shu le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma daꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn k'oˆ leh tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ cawˬ ve, chaw hk'awˇ dawˆ ve a mawˬ ve k'oˆ ve le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ juˇ k'ai ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ juˇ k'ai ve k'oˆ ve chaw, po htoˇ tcuhˉ kuiˬ g'a yuˬ tawˆ gaˇ ve le. Awˬ leh meuˇ hpu kaꞈ nyiˇ htehꞈ k'awꞈ teh piˇ ve haꞈ shaˉ tuˬ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ to aꞈ kehˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ peuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'e ngaˬ hui awˬ to haꞈ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ k'oˆ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ caˉ daꞈ ve mehˍ ve hpu nyiˇ htehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Hpu nyiˇ htehꞈ piˇ a ve oˇ ve chi Saˍmaˍriˆ chaw hpu nyiˇ htehꞈ piˇ a ve ve chi hk'e Liꞈ hpu awˬ piˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'oˆ leh chi hk'e tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ k'ai. Oˇ hk'e ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai sheˍ le ngaˬ hui hk'e chi, oˇ chaw kaꞈ maˇ kaˇ jaw chi hk'e ceh ceh ve, a lo na sha jaˇ mehˍ, chi awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ k'oˆ ve, oˇ ve Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law leh oˇ hk'e k'oˆ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ a ve k'o, hk'e kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te na sha jaˇ mehˍ, hto chi hk'e maˇ kaˇ jaw mehˍ k'oˆ leh, a yiˇ k'awꞈ te leh k'awꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ peh jaˇ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ law k'o ngaˬ hui g'a kaˇ ve chi hk'e leh cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ, chi hk'e yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ, maˇ ca hpfuhˆ dawˇ nyi-oˬ. Le maˇ ca g'aꞈ yuˬ nyi-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ ve awˬ lawn k'o, shu ciˇ ca k'oˆ daꞈ laˇ ve ceh kaꞈ po htoˇ maˇ g'aꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ, awˬ lawn maˇ te puiˍ ceh maˇ hpehꞈ hk'e awˬ laˬ ve mehˍ le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw, nyi ma heh ve, jeꞈ heh ve nyi ma hk'e le ngaˬ hui maˇ cawˬ gaˇ ve law k'o, nyi ma pa leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi vaiˇ ve awˬ hk'aw lo na ve mehˆ kaꞈ na vaiˇ ve chaw hpehꞈ piˇ k'o, vaiˇ ในการฟังพระคำ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw vaiˇ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ hui maˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve le, oˇ hk'e le ve hpehꞈ la piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve hk'e le te ve k'o hk'e le, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le awˬ bon g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te a ve law k'o hk'e le, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui te a ve hk'e le ngaˬ hui g'a ve. Yaˍkoˆ ve a shaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. Yaˍkoˆ ve a shaꞈ, Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ ve awˬ suhˉ awˬ ka yawˇ teˇ heˍ yuˬ k'ai peuˬ ve k'o, awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai leh, oˇ yawˇ awˬ pfuhˍ Laˍbaˍ le geh gaˬ leh, teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ awˬ pfuhˍ k'awꞈ heˍ ve le. Awˬ miˇ ma g'a ve Laˍhkeˍ le, Laˍhkeˍ-oˬ, Laˍhkeˍ heuˆ tuˬ te a ve chi awˬ hk'e le, Liˇ-aˍ awˬ viˉ ma maˇ dawˇ cawˇ ve a k'awꞈ piˇ ve awˬ pfuhˍ heˍ ve le. Peuˬ aˉ taˇ htaˇ suhˍ hk'awꞈ ceh maˇ g'a muiˬ cawˇ ve chaw 14 hk'awꞈ maˇ g'a muiˬ ve, oˇ hk'e k'ai ve le. Yawˇ hk'e k'o hk'e leh yawˇ kanˉ te ve awˬ hk'aw, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hui tawˆ la ve awˬ hk'aw kaꞈ awˬ pfuhˍ teˇ heˍ yuˬ peuˬ piˇ ve le. Oˇ ve awˬ miˇ ma hpawˇ ve viˉ awˬ nyi teˇ g'eˬ teˇ heˍ yuˬ piˇ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ ve mawˇ hk'e te heˍ yuˬ ve pa taw, yawˇ aꞈ kaꞈ shu heˍ ve g'a hkanˍ ve k'o, hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e g'a te kaˇ ve a pa taw, oˇ ngaˬ hui kaꞈ a chi hk'e maˇ te cawˇ law k'oˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw hk'a dehꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh shaˍ tiꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ a. Vaiˇ piˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve le. Naˍ pawˆ taˇ htu piˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve vaiˇ piˇ. Nyi ma taˇ heh piˇ, nuˇ ve jeꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ce loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw peˍ pa tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui peˍ pa, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui ve nyi ma heh ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Jeꞈ i ve haˉ pui hk'oˆ lo ve jeꞈ k'oˆ ve chi, jeꞈ shaˍ maˇ maˇ ve pa taw, teˇ hkui tiˉ awˬ yeˬ jeˬ la leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o hk'e leh, hpehˇ baˬ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ, po htawˇ nyi ma tu jaˇ, po htawˇ ha leh jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ leh, pawehˇ g'awˬ te ha lehˬ leuˉ yaˇ k'o g'awˬ sheh hpu zuhꞈ leh meuˇ g'awˬ hk'ai hk'ai ve, pa haˉ cawˬ a laˇ k'o hpehˇ baˬ ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, teˇ hkui teˇ hpeˆ le taˆ e le le, teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'e leh peuˬ e ve, vuiˇ chaweh maw chaweh maˇ k'ai g'a ve le. Awˬ lawn k'o awˬ geu lo maˇ tcuhˆ naˉ ve pa taw leh tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ. A lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a lo saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ bon maˍ ve na sha jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la ve le. Oˇ kaˬ lo ceh na sha tehꞈ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeˬ leh, awˬ geu lo naˉ chaweh tcuhˆ loꞈ e leh, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh, iˉ chuˇ de awˬ ci ve jeꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve jeꞈ k'oˆ gaˇ ve, awˬ yawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve mehˍ. Nyi ma sha jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ, htoˇ te cawˇ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ e k'o, awˬ miˇ ma k'oˆ ve le, nawˬ bon tiˉ te maˇ heˆ k'oˆ ve, chi hk'e le kaꞈ te cawˇ ve, oˇ hk'e le kaꞈ te cawˇ ve, nyaˇ nyaˇ shu nyaˇ nyaˇ shu k'o yehˬ kaꞈ cawˬ peuˬ, nyaˇ nyaˇ shu k'o kanˉ kaꞈ cawˬ peuˬ, nyaˇ nyaˇ shu k'o chi hk'e kaꞈ cawˬ, oˇ hk'e kaꞈ cawˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ cawˇ ve kaꞈ, awˬ miˇ awˬ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ nyi leh, neˇ maˇ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ hk'e hk'aˇ suh ceh g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le maˇ awˬ ve chaw shi awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ ve a pa taw leh, shi teˇ g'awˬ g'aꞈ vuiˬ daꞈ k'ai ve kaꞈ cawˬ ve, cawˬ a paˇ meh le g'aꞈ yuˬ k'ai ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve k'o, maˇ cawˇ caˇ te. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hpehꞈ laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ laˇ k'o hk'e leh, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Leh chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai le, chaw oˇ k'ai haˍ ve a pa taw leh, naˍ manˇ maˇ cawˬ laˇ law k'o, peuˇ naˍ manˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca kuiˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'o, maˇ cawˬ maˇ g'a kaˇ ve a pa taw leh, nyi ma hpfuhˇ nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh cawˇ caˇ g'aꞈ yuˬ ve k'o, chi maˇ te mawˬ k'o ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve le, maˇ g'aꞈ yuˬ k'o maˇ hpehꞈ, naˍ manˇ maˇ keu k'o maˇ hpehꞈ k'o ve, na g'a a le, maˇ keu k'o maˇ hpehꞈ. Naˍ maˇ keu kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ keu leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ la tcuh ve law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ g'a ve law k'o, awˬ leh meuˇ pa haˉ k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo tawˆ la chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ chi peu teˇ peu ngaˬ hui te cawˇ ve tehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve teˇ chi peu teˇ peu keu taˇ k'o, a shu hk'aw tehꞈ leh g'a yehˇ cawˇ ve, g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve haˍ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, iˉ chu beuˇ hoˆ ve k'oˆ ve chi awˬ yeˬ jeˬ la maˇ g'a ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la maˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ tsuhˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ a ve pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ngaˬ hui te maˇ g'a le. Miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui g'a g'aꞈ te ve, daꞈ ve miˬ hkuiˇ, daꞈ ve miˬguiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw peˬ pa la ve awˬ ceuˬ, tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ ceuˬ pa la ve, nyi ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ pa la ve, leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ ve nyi ma chi hk'e cawˬ la ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve miˬguiˬ, daꞈ ve jeꞈ, daꞈ ve nyi ma tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ g'aˇ le le k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui awˬ to teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Shu htaꞈ ngaˬ hui taˇ ca dawˇ nyi, shu hk'aˬ hk'e k'ai ve yaꞈ piˇ shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ ca taˍ. Ngaˬ hui ma ve awˬ to awˬ hk'aw, jeꞈ chi ve awˇ ceuˬ, miˬguiˬ chi ve awˇ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ miˬguiˬ hpehꞈ ve law le. Heh ve miˬguiˬ laˇ. Jeꞈ shaˍ chi maˇ heˆ cawˬ ve haˉ pui de ve miˬguiˬ laˇ. Maˇ heˆ leh iˉ chu beu cawˬ ve miˬguiˬ laˇ. Maˇ heˆ leh daꞈ ve miˬguiˬ laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma meh hk'aˬ ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ law le. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ law le. Daꞈ ve miˬguiˬ, miˬ hkuiˇ daꞈ ve miˬguiˬ, jeꞈ maˇ hpehꞈ law k'o, yaꞈ nyi a yiˇ yuˬ leh te cawˇ ve, a yiˇ yuˬ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la cawˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma chi daꞈ ve miˬguiˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh, awˬ yeˬ yeˬ la awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ, k'awꞈ nawˬ daꞈ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma heh ve nyi ma maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, jeꞈ shaˍ chi maˇ ceh cawˬ ve nyi ma maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a chu beuꞈ hoˆ ve jeꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon beˆ maˍ laˇ-oˆ. Miˬ hkuiˇ daꞈ ve jeꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui law chehˇ ve htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve ceh htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve pa taw, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ laˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh na gawˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui dawˇ teuꞈ ve htaꞈ nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw yawˇ hui k'awꞈ nyi mawˬ la leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a la tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ laˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh cheꞈ leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te pa taw nawˬ ve awˬ bon g'a ve, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw mvuh lonˉ htawˇ kaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ ve, k'a muiˬ lehˬ naˍ baꞈ 321 maˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ leh peuˬ htaˇ shaˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.